Stórsigur hérna, ja, gegn toppliðinu, ja, þú kannski bjóst ekki við svona slátrun fyrir leik? Nei, ég skal alveg ekki það, ég átti ekki vona þessu og hérna, við mættu bara klárir, náum tökinu á leiknum strax í byrjun og hérna, sleftum ekki tækinu allan leikinn og hérna, ánægði bara, við segi, vörð sót, markvæsla, hraðablup, allur pakkinn, bara ánægðum allt. Ja, liðið, hópurinn virðist vera komin núna í svona sitt besta form sem að vantaði kannski byrjun tíumvils? Já, við erum búin að hérna, bæta okkur mikið í síðustu vikur og hérna, erum núna í hverju viku fyrst mér á hverju leik að bæta okkur og þess að við þurfum núna, núna þurfum við stöðuleika, við höfum verið hundir okkandi í vetur og átt leiki og leiki en núna erum við búin að komnir á smárhönn og nú þurfum við að hérna, halda einbyrningu þessu og fá smá stöðuleika, við erum svolítið eftir þessum efsturliðum ennþá, fjóru stöðum og eftir afturlendingu en erum að nálgast þarna og núna þurfum við að hérna, næstu vikur stöðuleika okkar framistöðu þá hérna þá munum við nálgast þau hratt og örugglega. Landsleikjaliðið það hefur greinlega farið ágætlega í ykkur. Já já, við nýttum það vel og nýttum það vel mjög vel og bara síðustu vikur og síðustu mánuð við erum bara búin að hérna æfa vel og leggja mikið á okkur. Þetta illa gengur þá hérna þá bara bretta menn upp ermarnar og leggja helmingi harðar af sér og koma sterkar til baka og ég held svona inn í long run þessi september mánuður hann kannski bara gerði okkur sterkari á lokum. Ja, það urðu náttúrulega markmannsskipti hjá okkur, þau virðast smella beint inn svona þó að það séu nýju markmenn. Já, já, við þekkjum Greta vel og hérna vörnin líka búin að allt annað sem vörnin núna heldur maður í byrjun og svolítið auðveldra að standa fyrir aftan svona vörn og þá komast þeir í svona auðvelda bolta og taka líka aukalega og hérna, já. Ánægð með markvæsluna í síðustu tveim leikjum. Þetta hefur verið svona hlutir rokkandi hjá okkur bara eins og gengi liðsins og vonandi náum stöðuleika þarna eins og í öllu öðru. Leikmaður eins og Janus Daði, það væntanlega mjög huggulegt að hafa hann, ja, hann ótrúlegur. Já, hann upp á sitt besta, náttúrulega frábær en það sem hann þarf núna þarf hann að fá smá stöðuleika í sinnleik. Hann hefur átt góða leikinn á milli en alls ekki nógu marga. Hann kannski gerir töluverða kröfur á hann og núna hérna mikilvægt að ná svolítið stöðuleika næstu vikur, nóvember og desember, þá er stöðuleika í sína frammistöðu og þá vitum við báður hvað hann verður í janúar, en það er svolítið núna undir honum komið og okkur að fá svolítið jafna frammistöðu frá núna næstu leiki. Bestu þakki, gangi vel.